Grabe naman talaga ha. Pagmasdan natin ng babaeng bagong tuklas. Grabe. Grabe naman talaga. Ito talaga yung babaeng bagong tuklas ng Negros ha. Grabe. Grabe naman talaga. Grabe. Aray ko. Grabe naman talaga. Grabe oh. Grabe. Pang professional yung moves. Grabe naman talaga. Grabe ha. Ito kaya ha. Ano kayang gagawin dito? Ay, grabe naman talaga. Grabe. Ginanon lang yung tira. Grabe. Napakahirap naman talaga. Grabe. Grabe naman talaga. Pagmasdan natin ha. Ay, grabe yung atraso. Grabe naman talaga yung atraso. Aray ko. Pinormahan pa, grabe. Bakit hindi saksak ba? Grabe naman talaga. Saksak ba? Napakatibay naman talaga ha. Grabe. Diba? Yung galawan ha. Ayos niya. Wala na. Grabe, parang pag-international na talaga. Grabe. Hindi na. Tiranin mo na. Aray ko, grabe naman talaga. Ay, grabe naman talaga. Grabe oh. Dami na talagang babaeng tirador ngayon. Grabe. Grabe naman talaga. Grabe naman talaga. 4 na bola. Grabe na lang talaga. Grabe. Grabe. Oh, may clear. Oh, grabe naman talaga. Pinabanda pa oh. Grabe naman talaga ha. Grabe. Oh, grabe naman talaga. Talagang sisikat talaga to. Grabe. Ano yung gagaling batang yun dun ba? Oh, grabe naman talaga. 13. Grabe. Dali. Ayan, grabe talaga. Pamato na rin, no? Grabe naman talaga. Grabe. Napakatibay mag-isip. Grabe naman talaga.